Ixesha selihambe kakhulu, ndisalelwe yiyure nje qha. Yazi ebuncinaneni bam ikhona umboniso bhanyabhanya endandithanda uwubukela. Wawungezithandani ezimbini. Ndandicinga uba nditsaleke luthando lwabo, kodwa ndithe ndokhula ndabona uba ibingelilo uthando, ibingusisi. Uyazi uba wayeneendlela zakhe ezithile. Ndingachazela. Phakathi kunjalo. Kwakufumaniseka uba bafuna umthatha umfana wakhe. Waze ke yena ke wamthatha kuqala. Ndithetha nje nawe usezulwini. Hayi entle into lekhanyisa nje. Kodwa ke ungalibali xesha uba funeke ndihambile. Khawutsho, uyamthanda okanye udlisiwe? Uziphendula ke lowo mbuzo. Nditsho uba kaloku ndim usaziwayo, ndim ofundileyo. Ilobola yam ixhomile uba ubungayazi. Gqibile uthetha. Andigqibanga, masambe. Sama siyaphi? Landela nje wena eli cebo lam. Akho nto endifuna ukubonisa yona. Andikazukubona sasa wahamba iintsuku neentsuku uba uzohamba iinyanga. Hamba akwazi umbona ngoba senza ishishini elinye nje. Eshishinini senza iinto ezibalulekileyo ezidibene nemali. Ngoku ndifuna sidibane ngothando lwethu olu luphakathi kwam nawe. Ndandikubuzile ngaphambili uba uzoyimela nale nto siqalayo. Hey. Ngoba nanjena lizawufika ixesha elinje. Lifikile ke ngoku ndithini mna? Inkqubela phambili ithi masambe. Khona ndifuna ukubonisa yona. Ndithembe nje wena le mizuzwana yakho yokugqibela ingxamisekileyo. Asenayisibanga. Hello mntase. Ngaba yonke into ilungile? Ewe mntase, yonke into ilungile. Uyaxoka. Ndigqiba ukuqaba ngoku. Ndakugcoba nemilomo ndakushincumancumeza. Ngoku ndifika sawufixifixiza kwenzeka nto? Andimfuni lo mtshato. Intoni? Andifuni utshata noZuki. Andifuni. Kuthi ungafuni utshata noZukile? UZukile mntasekhaya kule minyaka bendithandana naye zange wandiphatha kakuhle. Ewe yena bendihleli ndihleli ndihleli nje akho nto ibonakalayo uba zithini iziphumo. Uzukile bendibethe mntasekhaya. Ubuthulele ntoni ixesha elide kangaka kude kufike le mini namhlanje? Ndibona le nto uba ngoku ndiyozimanya neqhina lomtshato. Kodwa ane nakhona angayaziyo ngoba andonwabanga ecaleni koZukile. Andonwabanga kwaye ande nakhona angayaziyo. Uzukile undibethe phambi koAntana. Uzukile wandijolela phambi koAntana. Uba ibinguwe, ubunojula naye okanye ubunozivumela uba uyozibopha neqhina lomtshato nomntu onjengozukile. Makazi, kukho laa mama uMagema phaa phandle, ndimbone efuna uthenga laa nyama yosileyo kwelaa pheli phandle. Hayibo, ndiyamazi ke sana lowo, ngumthetho wakhe lowo. Xa kukho izici kwezi lali ezi ugadile, uyeba, uyeba. Ndibone kakuhle. Khona uthi kutheni le nto sibekwe apha thina? Kufunwa singaboni. Kutheni singabekwe kwelaa khitshini labantu bonke? Makazi, mna ndiyavuya silapho sobabini ngoba akho mntu usijongileyo uzabe esixela masenze ntoni. Yhe wethu, nantsi into mani ndiyibona. Uyayazi wena nomntakubozukile lo ningafanelana. Akuthathe wende, wendele kuye mntanam. Ukwende makazi? Hayi, andiziboni. Ndingayenza yonke enye. Mamela, khawuxelise udadewenu. Jonga isiko lalapha kwantu. Kuyenziwa into yokuba wendele apho udadewenu endelwe khona. Kungena inkomo. Makazi yiyo yodwa into eniyikhathaleleyo leyo. Kuba iinkomo ziyangena endlini. Eyokuba zisuka phi aniyihoyi leyo. Saniyenza into enenza. Isiya amasiko nesithethe mntanam. Awufuni wena ubone ni ungqiwaze emzini wakho. Uxelise lo simzisileyo ngoku ungudadewenu. Uyabona ngoku luduli namhlanje. Intle le nto yenziwayo. Nanko ethathwa nempahla uyagoduswa. Yonke nje intle mani into eyenziwa apha. Uphathelwa amabhaso. Nawe mani sifuna uzingca ngawe. Mhle kangaka na? Makazi, asilwi. Intle into bayenzayo. Ndithetha mna nje. Asoze ndende noba sekuthiwani. Xa ke kulivili, ndiyakwazi ke wena ke. Funa ukwenza nto. Khawutsho ke, uziva njani? Jama ndiziva njani? Ngoba ngumtshato wam, ndilindiwe ngapha ya. Oh, nditsho uba kaloku unobe suthu noba ufile yimincili. Andazi ngawe. Utsho njani njalo? Ngoba ndihleliswe nguwe apha. Uhleliswe ndim, akandikutsale mna. Ndifuna uqonda kaloku uba wena uyafuna ukuba pha. Kam andiyazi uba sizothini apha. Khawutsho yinto esizile apha. Khawucinge nawe, mhlawumbi sizothini apha. Ingaba ndiyaxoka, andazi siyonyova ngawe. Bendisatsho ke. Ah, ingaba ndiyaxoka. Sendiyova ngawe. Yintoni esengqondweni yakho wena? Loo mthi akho nto ukucingisa yona. Awusakhumbuli noba sasidibane nini? Oh. Ndakuva ke ngoku. Hayi man, yazi besithethile nje. Ingqondo yam ingapha ya noBesuthu. Ulindwe mna phaa nguye nosapho. Ewe, sithethile. Kodwa kubonakala ingathi wena utya amanzi epenti. Khawum, khona ifuna ndiyenze. Jonga mamela ke, into endifuna ukuxelela yona mna ayikho le nto ithethayo. Into yoba kwathi liyala ixesha lento yayintoni, asingeni ndawo kuloo nto leyo thina sithethe sisithethe uyenda. Yabo sisi Nobesuthu kunini silindile ixesha mele simkile ngoku. Kutheni? Hayibo, abantwana bathe na base bathi gqi kulaa kamera beyekelela ubuso. Nitheni na? Andana, sicela uthetha nawe. Cela uthetha nam. He wethu jonga mamela wena. Kutheni ngathi unenyembezi nje mntanam? Kaloku jonga eyona nto ndiyifunayo kuwe ngoku, ndifuna uvuyo ubonakale. Uthi xa uphuma apha phandle funeka singqawuse. Ucace into yoba ngamabhaso mntanam. Ubonakala into yoba umntana kadadewethu uyatshata. Kutheni ngoku nje? Cela umnike ithuba athethe. Into endizayithetha kuwe inye, ngumbulelo, awekho amanye amagama. Ndiyabulela ngoba undikhulisile, ndiyabulela noba usikhulisile emva kokuba umama esandosishiya. Umsebenzi wakhe wamhle, umsebenzi wakhe ubuncomeka, uncomeke kakhulu umsebenzi wakhe kangangokuba ndavuya mhla usuwele ngelaa xesha ebegula, wamenzela amachiza wasusisa esikolweni. Ngoko ke ndawusoloko ndikubulela, andiyazi uba ndaze ndikubulele ngantoni ngento ondenzele yona. Uyabona ke, ndikunyanzelekile kakade into yokuba ndiyenze loo nto leyo. Abantwana bakadadewethu bekunyanzelekile ndibafukame. Dadewethu xa swelekile, udadewethu xa ngekho emhlabeni mandingabi yintlekisa. Naku ngoku uyatshata, ndithe kuwe ndifuna ulonwabo. Enye yezinto ke leyo Antana endenza uba belapha namhlanje imalunga nomtshato. Hey, ubuthe sendixhumane nawe xa kukho ingxaki. Ikhona ingxaki. Khawunikeze lo mfana wakho mfonomfono. Ina. Ntoni ngoku? Thatha uphendule. Uyalitya ixesha. Bani thethana? Hayi ke. Sinemibuzo emininzi. Zukile, umthetho wakho umtshata nini uDumazile? Okanye umandele nje ukuba usitye esibayeni ongasihlawulelanga? Ayikho nje into onoyenza elungileyo. Uyazi yintoni? Inoba ucinga fanuba nguwe wedwa indoda ekhoyo emhlabeni. Uyafunwa kuDumazile ngabanye abantu. Umzekelo, kwiveki ephelileyo bekukho umfana apha kamakhelwane wam omthanda endicexelela mntu yoba uyamthanda. Ngugqirha ke laa mfana nemali. Njengoba wena ulibele kulibazisa nje sho ubumnyama a ngathi ungamalahle. Kucacile into yoba awumthandi umntanam. Oh hayi Nozulu, Mpafana, Cumane. Hayi kuyavakala. Kodwa ke nentombi yakho ndiyayithanda nayo. Kodwa ke kunyanzelekile ndiyenzile le nto. Wayi suka. Ayikho le nyongo uyithethayo. Kulungile. Bamba. Dumazile, yiza kaloku kusifuna uhamba sesigqibile. Bani benguDumazile lowo? Bingu. Uthi ufika nini? Andimazi, kodwa uthi usendleleni ezayo. Oko besendleleni ezayo. Oko besilinde yena. Niyawabona ke la mahashe wenu uba ayaniwisa. Khawuyeke uchuku uthi oncebakazi. Khawulungise iye emaqebengwane neselo sizokwazi uhamba. Yho, hayi sana. Ndizoyokhwela isithuthi sikawonke-wonke ngoba ndizuyimela le yoma apha ndilindane noDumazile. Ye mama, buphi utywala bam? Utywala bakho kaloku busekamereni yakho kwasasikhenkcezisa sipha. Oh. Nyi, uyahleka. Sesisa amazinyo kwesanti. Izukile. Xa ucinga wena nokuqhekeza ubuchopho. Uzimisele nto uthethayo. Njengoba uzimisele notshata noNobesuthu. Ewe, ndizimisele. Khawuze ngincamisa ndikwange. Eh, ungandibambi. Tsho izandla ezinuka itela. Hamba. Tyisa amanzi. Uzimise nyani nithethayo. Khawuhambe. Tsalwa ngempumlo ngumfazi. Uva ndibani? Hayi, uyaki. Yebethuna, hayibo, nisathe thwexe apha. Ningabiza abantu nibabizele kule nto kuthe ngqwadala lapha phandle abantu balinde nina nina nizothi nywexe endlini. Sithini ke ngoku? Yitshoni kaloku siphume sigodwa sishiye izingxaki zethu thina kule mizi. Abantu balelali baphumile bazokuva le nto nibabizela yona. Kanti nibabizela uba nizothini? Nina nihlinze impuku, nihlale nizivalele kuba kaloku ninamagumbi angathi angconwana. Balaqala nokubona ezi zinto ninazo ngoku. Baze bayekele ubuso bonke abantu abalapha. Uyavuza ubuso ke lo. Uyamazi ubhuti uthini dabawo? Uthini? Uthi lo nondathaza lo udyiwa zimali yasekhaya, uyitya unyuka esehla, akafumaneki uphithizela namadoda. Khangelwa ncanywe le nto. Khangelwa incanywe lo nondathaza. Ubona qala kwayibona into engathi ima yiyo le nto ebevukuzelisa akayangokwakha lo uyele nje Yima bova, yima. Ngathi kwanele nje. Jonga, wanele ntombazana, ngathi undilibele wena. Undilibele, thanda ukubetha sisi. Singabantwana sifunda. Siza kubetha nako. Ndiza kubetha sisi ndokubetha nasebhokisini. Uyana nonoyana. Ho. Lolamawisile. Wawu. Sithetha ngento yangoku ndakunyisa. Hey, ningene komnye umzi. Niqhelile. Sakubonisa ntombazana. Ngabantwana bakadadewethu apha. Ndakubetha ntombazana. Yho, andisilwa induku. Ndakukubhenca ungandixela ububhanxa bem ndakukubhenca. Hayi, hayi. Anibadala. Ento nizithethayo zezi nizothetha apha kum xa sendendile. La magama niwabizayo ngalaa nizandibiza ngawo. Kutheni ngangantweni nje kodwa nibadala? Nithi nibadala nibe nikhupha amazwi arhabaxa ebantwaneni. Nithi mandizive njani mna? Awumncinci. Uthi uthetha nto uzithethayo kum. Usezawudlula nawe. Yabo, mithathu ijonge kum. Sikuphethe kakuhle nje. Ndiphethe kakuhle. Ndiphethe kakuhle. Uthebile yasekhaya. Andikwazi nabantu. Andiboni ndisendela nini kuni. Utyatyiswa yimali yakowenu. Kokwenu kaloku bekusokolwa. Thina makaxelele udadewenu. Bekusengwa phaa ekhaya bethutha amasaba ngamaselwa nebhekile. Sithetha into zangoku. Isityeba mva. Rha! Phu! Kwaye dadobawo, andiqondi uba abantwana ababini ngabalapha ekhaya. Abafani nokufana abantwana apha ekhaya. Kwaye ubhuti untsundu, abantwana bamhlophe abantwana. Babomvu abantwana. Hey. Ayingoba lapha abantwana. Inoba uthi yintoni nokuthi ziinkawu kaloku. Thula ke ntombazana ngoba usemncinci. Awukafiki kule ndawo. Vala lo mlomo umncinci gqithi. Wazini ngozala wena. Khawumeke. Inyumba ndiba Inyumba. Nabafazi. Inyumba. Nanku bebangaka nje nomntana kamntawunenu ebona umfazi uboniswa ngubani? Ndicela undixelele apha ke ntombazana. Abantwana ngabakazukile. Asizuyithi vu. Sizayithethela phantsi, phantsi kwelokhwe. Akho nomnye umntu ozayiva. Sithetha njengabafazi ngoku abazeleyo. Abantwana ngabakazukile. Yini uthi umdala kangaka, salukazi ndini? Ogqiba ube nesibindi sondibuza uba abantwana ngabakabani. Hey! Ngabakazukile abantwana. Eyaba babemhlophe, babemnyama, ayifuni mna. Ngabantwana bakazukile apha. Kwaye ninambulelo nina. Uyakubuza ububhanxa ngaphezu kwaloo nto. Hayi! Hayi! Uyakuthuka udadobawo. Ungakanani dadobawo? Kangakanani? Ububhanxa abandibuza bona. Uthe qhiwu intamo nje wena. Ubani wena? Umncinci ungaka. Uyaqala na ezo zinto ezo uba zonke izinto ezenza kum? Walala notshomam. Uyandibetha ntsuku zonke. Ndiyalala ndiyavuka ndibethwa ngubhuti wakho. Kaloku Eyaloo nto leyo. Eyaloo- Nali ilungisa. Eyaloo nto leyo uba ndiyabethwa oko. Nali. Ndimigugu. Xolweni. Ndicela ukubuza okwanyusana nokwehlisana kuzoba nesisombululo siphi? Ukulwa kuzoba nesisombululo? Akho sombululo saba khona apha. Sinye qha isisombululo. Njengoko uthethe ngeenkomo, zithatheni. Seyingafuni uba mna namtshana ndiyaqa. Mazibuyele emacetheni ezamacethe. Ha, awazi yinto kanene. Zange wenda. Zele lo mntana. Shaka dadewethu uzele. Uzele nabantwana babili. Sisi, rha. Uqinisekile into ofuna uyenza le? Andinayo indlela mntasekhaya. Into ebalulekileyo lulonwabo lwam. Nawe sisi uyavumelana? Ndiyavumelana naye. Akho nto sizoyenza. Xa kungemnandanga sizumnyanzela. Siyobaxelela. Nalo mntakwethu. Nantsi into emandiniphe yona. Ezaa nkomo ezi lamagqinta nomntakwethu. Indlu leya ingqili yakhiweyo phaa yakhiwe ngamagxa omntana omntakwethu. Ngamandla wasemacetheni lawa. Mayibuyele phaa. Wena nondindwa ude ukhamaqhaka. Imoto kabani? Yeyamandla kabani? Ngamandla kaZukile. Yimoto yamandla kaZukile leya. Ingathi ulibele. Zonke ezikaKhesari. Azibuye. Ingathi ulibele Mama ngaphandle yemoto. Zukile laa mntana. Azibuye. Uthi uyasebenza. Sichitha ixesha lethu. Umtshato. Singobani thina kakade? Amacethe. Ndisaphila kominazana umntu. Rha! Phu! Ngobani bona? Ade bazimisele. Rha! Ndisaphila. Ndisaphila. Angavuka udadewethu esengcwabeni uba ndinganilahlela ngaphandle. Le ndlela ndinikhulise ngayo nakuhlala ndinibambe ngamazinyo. Nobathathu ndinikhulisile ningababa. Soze nibe yintlekisa kule lali. Wena mntanam, uba sisigqibo sakho eso sithathileyo. Usiva silungile, kulungile. Kulungile, andikhali, andinangxaki nenkomo nantoni. Into endibalulekileyo kum ngumphefumlo wakho nokulonwabo lwakho nabantwana bakho. Wonwabe, ungahlali ukwanjazotha umlilo.